ओ yang phải tonga kaisa 리그네 खाना 몸 लगे दे क्या जाता हमारा 애기 고기 부산에 하네 마늘 하네 그냥 하네 karena datang abo banyo abo sijago jarai rongkong na koriwane tai tang sang korinai besano setragya hunke bo besarokno hamjakna kelaya tamoke borokno hamjaknai rokhe kok khananai khlainya bagai khorainai oro seng tasingon nukmani hingkai himo je kok tongmani hingkai ang asai kuruni simino bini jarei ang kaham kurung tongo engkai ogo tongkuru simino neng ano nai tongo nei sini buga debit kaito no joton si sini nai boserain sim kaito roi tongo bagai kaito rajati kurungi tisabi apok no tai ke sang korimani arno kha serai rongna hamjak ya hingkai bo khara ya kurung ya je busaranga hamjak nai hingkai bo kok narena ni bagai kok nanai borak snarna ni bagai bo bono busi bunai khosi khorai nai ang tina sete kok se do sun tristan lok mangba seng tabung nukjak ma hingkai o jatra siklarong ni chini circle wise annual meeting ni tongo baksa jaga angkha baksa jaga yak je jaga ungma jaga